Hello, ta chapa farming ngai ho zo se chule subscriber ho zo se chung se in ki pa thu khin se ye. Tunia ise diu zong hi topic poimo ta low ball ho dinga thu ho ta poimo he dinga poimo ta khat hi. Tunia i topic diu chu kobi cabbage so ding dan ahin ahlang pia kopi a hilo le cabbage se lovin muchi dang zong hin sei tha ing kate azi chu muchi phave phi aso ding dan chutle aphu ding dan ho hi kibang gol a hi zein ahlang pia Tunia keiman ka ball muchi phave ka so ho jong be sain katin a ball dan hi ahlang pia ki bang ding a hi ama sa pena din muchi ka so mun khana ka so zat li ka so anabe masaute ama sa pen hi le da adul ahin awan ki na khu kopi ahin aban ki na khu ahi le khamen ahin aban ki na khu le onion pias ahi ichelaya lim hi khamen ahung ke til ahin abana pias ka the chai til ahin ichi pias mu ahung ke til ahin ichi ni ran ham khat zowa hi chan hinge hi an pha ahin ichi hi ahi la chom khat zo phena aban ki na hi chan chu an pha hi muchi hi idei dan dana the ahin a lei sit ho a bed ho se maung the ahin ahi lo le mun khat su thenga zong the ahin chuting zong le ahi lo le box ho ahi lo le thil ho bora ho a zong muchi hi so ke the hi ama sa pena din hi chi veleu chun box ahi lo le bora ahi lo le kong label ho lei koina the ho amuchi ki so ahi i choi vele chun akizen sel chu i pham ti le on lei neu cha ball ho garden ball ho adanga ki su sel hi abana hi chi ve ke le chun hi chi muchi hi lei ki lai bu na ki the a hi aban ki na hi chi kan ve sa ki hi le ki tu chena line hi a hi le hi jo hi e ma in line ho ki sima muchi chu ki koi a hi muji ki sodan za thum khan vet sa in nangin hoi chi chu pha na sa pe nam chuting le aphat na si na jong umso ke ding hi ahin la hi chi athum chan na kan vet sa laina ki bol ho hi a low ball ho dinga ki zen sel a hi ana veu hi te Hiti a hi lei set muchi na the na ding chu lei na lai bu ding keima ball banga he. Hampa ho ai lo le asu se thei ding ho hen lang ai lo le lei but lei tang ho chu het bong ding teng le lei hiti a hi na hui tu ding a hi teng le thing le kang ho ai lo le sung ho om abu hal ho na chom do ding a hi vekit leo chun hi chi khan vet sa hi vut a hi vut s na ei hon e het pha lo hin vut hi i tabanga pha ham ei hon ve le hen vut hi hal se sia he lo hin hal se hi poi ji ade se na muchi ki the na dinga hi ama ho hin natural ailo organic fertilizer jong hin chuting jong le natural pest resin na ganhing ho ailo le muchi su se ho jong ado da la hi ateng le muchi ake ho jong ahoi chum sa in hi chuting le acidic test ailo le soil fertility ailo le soil pH value na ma hin acidic ho jong hi alkaline chi du leisit hi athu al ti hin acidic ailo alkaline hin hi vut hin leisi na dinga e aga e de se na e ho gama hi acidic hin hin alkaline soji normal value normal pH value cmg hi vut phat chum ji a vut hi koi hin vut nei lo hon jong akoi da the hi a phat chum na ka het ji a ka bol hin kan se hin na nei lo jong le na koi lo jong le i ma kho de poi veleu chun gu a hi lo le thing hal ho a line ki sim ho hi veleu chun hi jo hi nadat mo mai the hin ichi muchi ki koi na ding mun a hi injolanga lima na vet banga aban nei cha line na hung ki gol ho muchi ke ho chu ku pi ke ho hi lo le khamen ke ho chu hi ti a hi ki bola hi jo ki ka la ko tong neu cha la hi elo line ho a hi muchi ki koi ji a hi itia hi chi khamen ahin khamen tailowa ku upi ahin malcha ahin juting le anjang kiti ho ahilo le
muchi dang ho onion pias kiti ho da dul kiti ho ai lo le muchi dang ko pi muchi dang ho jong aneu cha bol thei ho koi thei jo si yong hi ti a hi muchi ho na bol thei hi ti a hi muchi ho na koi chai teng le leisi na achunga lei ho ku leisi na nadip khum ding nadip khum the hi nangman nadip khum teng le nangman hi chi leisi ho ai lo le organic fertilizer leimut ho ia ho we ho leya hala ki su ho chana koi the hin hi lo le organic lo na iti a hal ho jong hal dang ho jong na pi the hi my tomatoes seedlings preparation. My cabbage seedlings, it looks healthy, greenish, ready for transplanting. Achai na lang hita jong le muchi so ho muchi ke sim ho dinga thupi ta khat sui bham miti a hi le muchi hi ahong ke do kiti che ho lima kona ivet imu bangwa hi tabang ho hi go jong atho zo povin ni sa han ho jong ni sa satet ho jong atho zo pove ji achuma hoi net khu pidam ai lo le ep sim pidam chiwang su muchi ke sim hon I het diwa thu poi mo ta khat hi ipihile achaina adin hichangeya angai ho josi touchbar farming in kipa thu kain sin I het hilo ailo le I het thinglo umale comment ho azong kido the hin isi hilo oma jong la kingai damu hete chanju tante ka ge pai abe ho josi angai ho josi chungin